Sistem penyembur api berat TOS-1A Sonsepek terekam menghancurkan posisi pasukan Ukraina di area Krasnolimansky. Rekamannya beredar di Telegram pada Senin 5 Juni 2023. Dalam keterangan unggahan disebutkan dalam perjalanan kerja tempur, para kru Rusia menyelesaikan tugas memberikan serangan dengan proyektil terarah termobarik. Kontrol dan penyesuaian target dilakukan oleh awak kendaraan udara tak berawak yang mengirimkan hasil hit ke pos komando secara real time. TOS-1A disebut memiliki akurasi yang tinggi dalam mencapai target berkat sistem kontrol tembakan yang memungkinkan menentukan koordinat target secara akurat dan menyesuaikan api. Spesialis perlindungan RCB mencatat daya tembak yang tinggi dari kendaraan tempur TOS-1A dan kemampuan manuvernya telah terbukti selama operasi militer khusus. Работаем через программу, туда забиваем все координаты, координаты огневой позиции, координаты цели, координаты ориентира. Эта программа все это нам считает, и у нас уже выходит автоматический прицел, насколько мы должны поднять пакет, и дальность до цели. Готов! Идем очень точно, противники нас очень боятся. Если у нас иногда происходит какой-то там метров 20-30 влево-вправо, нас сразу корректируют. Мы это дело все предотвращаем, наводимся точно в цель и попадаем, как белки в глаз. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.